Scheduled tribes sa putak Assam along kontak krehini kangkir ke phapon. Difu Diocese Catholic Church along annual Eucharistic procession amay kiding. Difu Area Baptist Fellowship ningkan phoke parta mate sertali na sengkan ki chok aliralon pen katalon. Kardom isia berta ke me penenga Christmas ke kan thega tum phan nang tum akke joy penang tum amen che thapon ji apen ke kan ke haya tum phan nang tum nong e tame longpon ji lapen certificate nang tum longpon ji asnang tum peder de pin pen la aber ke pi WhatsApp number long nang tum nang loing non nang le tum ke kan a video apen nang tum aron la lo a video la person ar pam si anang ji nang le tum phan ar talang le de ji apen nang tum ma du tame that open for all kan long ji apa nang tum video ke der night ame hai kuni thong ke bang bong nang aprang nang kilo lam pasi chuning rilo nang tum la dia WhatsApp number dong pardon Urmia dap ke mia kardom kaddu ka we phanta nang pajeriklo tangte pini akinang soda berta arjuponik tha khai trogatum pen scheduled tribes aman pengkilong ji aphan ke hangang bong ke pachun chere ka puthak phai kuni ni phai krepli mate pini ghonta krehini aparman Assam kangkir ke pha pini phai kuni ni phai krepliar ni ghonta krehini aparman Assam kangkir padoji kangkir ke pha ponatum lake Assam along riar lo kachuboche pen ke do adivasi chutia coach rajbongsi matak moran anparta thaya home community satum pen kangkir ke pha thepi ke deng pon lake scheduled tribes aman pengkilong ponang je puthak phai kuni ni phai krepli mate pini pen ni phai pretroxy an train ke pacheleng atowar karangkha birta kelong duna tengke scheduled tribes aman ke hanga puthak phai kuni ni phai thongke barni Delhi rong sopia long tharna dodamji phai kuni cheklo ni phai krepli mate pini pen ni phai pretroxy an Dhemaji Himalguri along train karangkha dengpon po bangso puthak non ke bangji mati jong apen arkwai cheklo along a district along kachisong dingpon po lason si scheduled tribes aputhak non ke bangji winter session kang nipona hut labang so apil pachunche plote ingtang kring kachisong ja mek dengji pu sarkar phan sodak pen ke ther padopon News Desk report, Karbing Long Live. Holy Communion and the Lord's Supper, among other, name in Christian rite that's considered sacrament in most. Puathepi and Ponsi, Eucharistic Kang Thiraparman, Karbiang Long, West Karbiang Long, Lapen, NC Hilalong, Kedoan, Catholic Atum Chingrum Si, Dipu Rong Kelan Pen, Rong Tharve an Procession Kedam, Padopon. Bangso annual Eucharistic procession of Harman Ketalon Panalong Difu Diocese Bishop Paul Matekat, Father John Timung, Father Thomas Maripurat, Lapen Father Zekaria Mandekhatara, Father Joseph Teron, Father Anthony Inti Nisami Brothers Atum Pendanglok, Pinangan Church along Kiklem Kedamatum Chetong Dunsi, Maya Long RD Chipipon. Laso hut Maya Long Difu Diocese Bishop Kaningche pon ke Catholic ke kroyara datum ahoga arna maphan chini pen kroy thipsi Eucharist kang thira phan kang dukardom lapen hempu aphan kroy thipen sacrament dengdun pamisi ekarjong kachepang thira phan sidame than pon Hempu ancho det penapi Eucharist kang thir procession bang surike thom so se bang phwa bang phiatum Dipu rong khelan pen rong tharve an dam pen mai pajut pon News report Karbing Long Live. Nini aparman ke damtang phai kuni ni phai krehini pen cricket homani an Difu Area Baptist Fellowship mate DABF ningkan phokep ke pleng mate sertali na sengkan ke chok Lamding Road kilometer near kep
DABF office complex along Aliralon pen ketalon pon. Kidam tang pharo kre sirkebra trok sirkebra hini aningkan pen parjapsi pining suri hini raing kora hini ananingkan abangke ningkan phoke pleng tanglo. Go into all the world and preach the good news to all creation. Margang ding pikre trokang ding sokre pho Bible kang thiralong pen athepi en ponsi bangso jai mek paman ponlo. Ada por phai trok sira chiti mapor pen Reverend Dr. Solomon Rongpi Senior Pastor Dipu Baptist Church pen DABF Administrative Building lapen asset ingpu ponlo. Bangso phi Reverend KS Ronghang Maipu DABF lapen H Kiling chunbang DABFG JCC atumari deng pensi DABF alama ingthur ponlo. Lapen sing tiso bidisar DABF pensi Golden Jubilee mate sertalina long e ingpu ponlo. Bangso long aluhia man pen Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen EM Richard Tokbi Amar Singh Tiso MAC Johnny Timung Kadom Terangpi Het Singh Ronghar Dr. Mongwi Rongpi atum chitongdun. Adap Karcho Girja Hut Speaker Mate Arna Malam Kithanaphan Reverend Kamson Ronghar General Secretary and Mission Secretary Karbiang Long Baptist Convention pensi Arna Malam Thanponlo. Lapen Jubilee ahim ketok Reverend KS Ronghang Maipu DABF ahin pensi ing Thanpon 2. Dipu Area Baptist Fellowship Sertalin asengkan ke chok ketalon pona puthak DABF Amaipu Reverend KS Ronghang pen pherangke atumaphan ke pachini pona lamthe arjupon sinang. Tadi great home November sinina korehni itu nondak talon lo tapi langsung Jubilee lagi itu puna tu ha Kuligau iyan tu ke ha Donsiri Dimapur iyan tu ke pu Lamding Langper Soto Langper apa iyan tu ke Habugulia Dairayan so jadi sono deng lagi headquarter lo masalong ri panggil dake itu daksi padolo apa pini itu Monduli Grenade Cap tapi ke kacelang ame itu korai si kado we pikir thakana tu fellowship da chingrum lo tapi ini tu angka chingrum tapi ke dak alhi sarpo tu chief executive members tu ye matu council leader among team dan sedap culture dolinsi culture hero bene la ye matu siam tu pensi dak dora pelo asi non mangen itu arna fansi rolo labang so me kichun pe me po. News report Karbiang Long Live. Kidam tang phai kuni ni phai kre hini pen kregethom nini apartment Rasinja song sahem lower dilaji dipualong ningka nesek amai mesen pen kepaman pon. Soarlo akira pavite jutang plengun e puathepi en ponsi kidam tang surihini ra krehini aningkan Rasinja asong amahang pathek ponlo. Kidam tang apor pensitami Rasinja asong pen ningkan esek amai ke paman pona son thak thaksi pining surihini ra ingkora hini abaha apartment Rasinja asong mithanga sahem lower dilaji along mesen pen talon ponlo. Bangso amai along penangan soarlo atu mithanga khai along akinang lapen soarlo tu majakong kachapavir vedeji aphan chingki chingwai pon. Ili karbia khayalong kisung ke boya por mate kithi ke jangapor lunse pi mate charhe pi dovek nangji lasi lapuson akinang asayalong soarlo tum tame kachirap dun thekji lapen charhe pi mate lunse pi atum ki claim ke damason ki pavir vedeji aphan ki dam tang pinangan apor pensitami labang so asai dengpon bomlo. Labangso ningkan esegamai ki jurani adap apor pen Rasinja song amai phi kasang bepi pen song alama ingthur pondet pen aphi kurupi kaku bepi pen karlitang atuma phan kachiki mosai dengpon. Laso phianer lo por phai ke pa por pen radamai pi ingni ponsi chingki je thana jai mek dengpon lo. Bangso amai long Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang chetong donsi Rasinja song atuma phat ningpa thetikang lapen ki wang jilangar ni kenang jia son ke do analong tami chirap chito dun ji busi mayalong ningje pon. Bangso mayalong manpeng aluhia manpen lunse timung maipu hemphu mukrang adorbar rani timung pi Deputy Director Art and Culture Department Karbiang Long Autonomous Council lapen penangan manpeng aluhia tum chetong dun si mayalong RDP dun. Karbi bikheke kachar he
ajutang kepacan pen kepacet hang je pansi nilitum kam ke klem nilitum ningkan keplo ke klem tang pini pen ke ningkan krisi asai ke ceng ponlo lasi nilitum la so asai ke klem ba joine penangan ke karbi la kiti ke jang hut ke abar sai longlo nasi pini nilitum ar puda kace larlo la penke aku rat aphanta aku awareness kiwana sonsi pini nilitum kam klem lo. News report Karbing Long Live. Kedam tang phai kuni ni phai trogar ni pen pangcheng bonsi non ke wangji ni phai krip ho an Jorhat rong so pelong kedo Jorhat District Sports Association pathu aklamalong ke paman pon handicraft exhibition suri hinira inkora hini abaha phan Karbiang long pen bang thongkep asang pimaratum methang pen kason season kelan dun ja phan dunsi mesen me et pen sai kacheklem dun pusi birta long pon birta kelong dun atengki kedam tang phai kuni ni phai trogar ni MLA Dorsing Ronghang Ahemasor Sangpi Sabina Teron Pipen Jorhat Rongsopia Long Handicraft Exhibition along Kidun Bang Thongke Pasangpi Maratum Kinangja Son An Pipa Dordon Lo Lasopi Kidam Tang Paikuni ni Paikre Hiniarni Jorhat Rongsopia Long Humri Dam Thusi Bang Thongkep Akar BP Maratum Apan Aning Pathedam Lo Bang Sohut Handicraft Exhibition Ajay Megalong Kidun Akar BP Maratum Aning Kacheparong Pen La Bang Sojay Meg Ki Jor Kilang Asai Misen Pen Ki Klem Kidam Si Tek Pon Long Lo Handicraft exhibition ajay mekalong kideng pon kilun ke kan la pen kaprek along sitami men GP dun si ningarong pen dodun pusi birta long dun labang so jay mekalong karbi akhaya pindeng sumpot pen chinglok ri pen kason si ason mati check inghin pen ke papleng ason an sitami labang so jay mekalong landun pen Kinang si ke ong pusi birta riptun long. News report Karbing Long Live. Karbi Students and Youth Council Hawarkehat Regional Council atum Chepatir Piponsi Dong Mukak Rasinja Klam Mini Stadium Sports Complex Auditorium along KSYC Ingdeng Krehini Mahangke Thegani Aliralon Pen Katalon Pon. Kidamtang phai kuni ni phai cricket homani dong mukak rasinja klamalong KSYC Hawarkehat Regional Council atum ingdeng krehini KSYC mahangke thekani katalon pon KSYC Hawarkehat Regional Council mai phulong sodaring leng kachari pon bangso amai long aluhi sarpo manpen lumbajong MAC Johnny Timung Jakas Chairman Khorsing Teron Dhentakhat Longmirjeng College of Principal Bibison Rongpi KSYC TDP amai mai phu Sanjoy Timung atum pendang lok pinangan hampang asong along Asongja po la penpinangan manping ke dobang photum chitong dun. Anparda break jam KSYC Area Council along claim bang pubang pilapen lo Charlie Bomb risonim sotum ta chitong dun rinti. KSYC indeng krehini amehang ke thegarni lo la sinilitum to dapen meeting ke do sitame nona bang ke nilitum chun pamelo aselang li Hawarkehat President Secretary to handame nili churung tum alang litum ke claim ke dam ke mea joine pini nilitum pinyang dengan non an samjen pen nilitum mai bang pacun long lo lasi nilitum ke bang gelang pini ladak penangan alam nilitum chethan pon e frank kosonsi nilitum ka chesong pon jima nilitum kacharli anathu mo pen nili mai long sitame nili than pon kacharli nathu bang nilitum labang lang pon ji athe nilitum 2014 aningkan nilitum literacy campaign na bang nilitum ingpu pon lo asila support nilitum continue bomsi pinyar nian bang lo lapen pinyar ni bang that pen nilitum hala education awareness men non council nilitum EM Richard Tokbi alang li kemang la support nilitum cheng pon bom lo Bangso ketalon pon amai long aluhi sarpo man pen kachitong dun lumbajong MAC Johnny Timung ahin pen lam thiki than pon ahut kaningje pon alam thilaki KSYC asong kapar jap cheng ahut alang lita inuda claim bang phulo apotsi KSYC atum non ason ahok pet radaphan claim dam pipon bom lapen ratcharia long nat abi dunde pulote KSYC hamphang asong aphan chirap chito dun bomji pusi than pon Athelang lita racharia songalong kachepa okdun popu kachepara penke KSYC penche osi racharia songalong ki claim dun puta thanpon Our district Madam District Kelong Cheng in 1917 November 1951 as a whole so that pen
api bangke council long lo 1952 23 June asi council kelong bang itum talon lo teme district kelong chenga bang itum che talon de pinang asi net 71 years api ansinon pining an bang si itum Carbing Thomas council long asi em Dr. Tuliam Nohang alangli initiative and pensi pini Carbing long itum district kelong chenga ni tatum che talon nai bolte mujim chini ne pur kemo tuni net pusi aso jone si pining men bangke che thang lo jai chini lo jai Carbing long district kelong chenga 17 la pen bang so mai long man ping aluhia man pen ka che tong do na bang pho tu ma hin pen se dami ham phang asong atum ki claim ki dam pen khai long ria duya hoi ka chirai kom dun thip thek ji la pen lo ke charle hin anso se ka paprang dun thek ji puthak rd do jot pen che tham pon bang so phi por phai pho por alom pen lun kanamalin padopon bang so lun kanamalin along karbiang long along nong nam ka che thang klong lun se pi la pen la marjana long ka che parjana bang pho bang phia tum che tong dun si ning che parong pon KSYC a familian mang ning arong set lo jen tom 2010 pen nang claim bom bang na song pen bang bom pinian mang ke ni kan 12 years an mang nang choklo sin tum ka do ka ve KSYC a familian mang tum ning arong set lo dong muka pen sem singing ti Carbing long live tang de pinya da berta ke lapan si kang tonik lo